Kardom, lasi inut arloso Karbi Anglong along pen alang abangke apai po tonam seme charju-o-e penang nun seme, lapen alang seme isi party punon ajat along seme alang nihang pikejudun seme. Lapen alang seme ning arong ajat pen seme alang pura independently pen seme alang seme un-an juilo ajatlo lasi. La juilo ajatlo. Lasi alang arnisi abangke lasonlo, manthet pora ne ladak pen neli ne hadak Dijirpur non judamji lason pu chethanponlo lapen ke alomso judunlo dak Diphu non an seme vanglo, ladet pen seme ako aphi hem chedamthulo. La hem chedamdet pen abangke ako than suti dak abangke. Ladet pen asor sudamthu abangke ha Nagaon along damthu juilo. Ajirpo men chetomsi. Lasi laso ajirpo abangke isi lake Karbi li. So apinso lake Miya apinso. Lasi Miya apinso alomso juilo, non ason dak along juiver abelo ajat along di ke juidunbom juidunlo si sor so seme. Aphi juidunlo ajatlo, anparke laso arloso abangke isi gari along chethaplo, alangtum ekdom party lo ajatlo enjoy-olo, lasonlo ke hem thon ma chethanhedetlo so seme. Ladet pen seme aphi abangke alangphan seme koson koson mene aphi abangke alangphan chethok pat pen vungbop mat pathilot, lasi aphi abang vargang phit. Lasi laso history abang kopima itum dak mane story itum dak chethan nang. Lasi itum seme so story pisi chethan nang abangke labangke isi Namrata Ingtipi. Lake kaduk itum seme lo chinilo ke June 2025 ahut si kelang seme kethilo. Lasi laso pu seme pini itum laso alamthe pen seme itum dak pini chethan nangji lake isi itum kachiri kenangsot athe ne dak so video along dak than nang labangke Karbipi atum kopi pusi parokpo aphan aning chedok retlo. Lapen pi pusi parokpo aphan aning chedok ong retlo. Non seme het seme ne dak Diphu Government College along seme ketheklong do dak seme parokpo aphan aning dok atum seme Karbi atum seme dopik an. Lason thak si dopik an itum Karbi Anglong along di atok atok pen chenglok. Itum along parok adai lo pute lason ke doveklo obviously lo. Lapen lason chot kelang kaprek prek atum lam te dopik. Lasi kopi pulo laso apot seme lason det titi ke. Lapen itum seme chekhang det ti ma lason along ma. Lapen kopisi itum along lukson lo. Lahai seme itum so video chethan nang ma lapen itum so adim along dak chethan nang lake science itum chiniponpo. Lasi kosonsi itum along lahai akam suli ma lapen kosonsi trick suli ma seme itum dak chinipon nang. Lasi mainly ba lalo itum along seme ne seme dak kethan dolo isi video along seme la Rosmi Teronpi non het chawai ju video along seme ne dak science pen seme explanation kethan seme do. Lasi lason thaksi di lake isi vera formula si use de. Mane itum along ke non ason Karbi pelo parok pelo ajat pelo bon seme la kar parok atum abang thekchet. Lake pi pulo ne thanponbompo. Athe mane itum along prefrontal cortex pu itum a-brain aphrang along do pu ne tame thanverlo. Lasi itum along limbic system, prefrontal cortex, lapen ke itum along isi abangke lake cerebellum si dolo. Lasi prefrontal cortex, limbic system, lapen ke cerebellum si pu. Lasi prefrontal cortex abang itum forehead itum along la brain aphrang si dolo. Lapen limbic system abangke angbong si dolo. Lapen ke cerebellum abangke itum along anung si dolo. Hala abangke isi balance anso de budi an hedi. Bon seme main important rules ke lalo itum along bihek pen emahang theklo pulote itum along ke laso pine limbic system abang strong pi an. Lasi laso apot seme di itum along la control an abangke la itum aphu aphrang along la prefrontal cortex pu do. Laso prefrontal cortex padevelop aphan abangke di ningkan 25 pen parjet an si monit atum seme kematha thekthek si pu laso apot mane kedevelop hedi. Lasi la-an apor ke-en. Bon seme laso apot palong da prai han pu seme itum along kedang kerap abangke la isi education seme dolo. Education ta formal education ta main le hedi. Bon seme formal chot kali dak itum along mane penang charli ning. Bon seme main important ke itum along formal education athe hadak si than thanlo. Isi mane itum emotion pen kali pusi pu. Lasi so abangke di mane la limbic system a-emotion si ingtangpik, lasi so apot kangtang ajoine si di penang itum Karbi atum abangke aphrang ma seme itum along formal education long-o-e. The formal education mane itum along lo kecharli, tap charli, lahai ABC pen chenglok, lahai charli ansi itum along formal education pu de mane rule and regulations kedo, lahai ansi itum along non ne chethanbom seme formal education mane la-ansi pudamlo. Lasi itum seme mane bihek pen seme lasonsi aphrang si vangbom itum history pen itum hadak inglong mesi itum vang di. Lasi hadak itum Tibet pen vangdet pen itum along dak pura inglong si dolo pen itum along education to lahai abang itum along kelong si chance ave. Lasi itum along lahai longle ajat mati di lasi lason lo jom thot para itum along hadak pen vangbom vangbom pen itum along lahai emotions pen it mane itum ining mane emotions pu dodom di laso ahormu si itum along vangbom vangbom si ajat ahormu klemponbom ining chepangsamponbom so vangbom. Lasi aning chedok punon ajat pu seme isi emotion ahormu si keklem di lake. Jongsi itum along emotion ave pute logic pen pulote lahai abangke itum along avedetji. Lasi laso emotional pu ahormu abang thepik an. Lake not only Karbi puchot kali di penang area along le itum langdam seme di mane emotion pu ahormu ke itum along jongsi haladak prefrontal cortex abang logically pen pangtang namde pulote la emotion si nangchodetpo lapen lasi ingtangdet titi muthe an sitame. Lasi lason lo munthot pura main target abang itum dak point chevangthu nang mane parok tungku pusi target get lo Karbipi aphan kelong pajoiret. Athe mane kematha thek la prefrontal cortex kangtang abang ke di mane latum ke mane ke-use joichet. Athe mane hala parok atum abang ke education sitame kelong aphrang lo, lasi itum aphan abang ke aber category pusi la mane non ason caste system ta bidum di. Lasi lahai pen sitame itum chechini mil hedi itum abang ke communities pen sitame kekom communities pen mane backward ulang itum abang ke. La-an backward lo, anpar ke atum ke knowledge ke kelong aphrang aphrang pen sitame. Lasi lahai chini aphrang et chelang atum sitame ladak mane la emotional itum along la dochit ahut munthot pura la itum along prefrontal cortex la itum along brain ingtang teng kusi munthot pura la arloso aphan abang di mane pameldetpo, emotional pensi paluchok tilo. Lasi so emotional pen itum paluchokpo, baidetpo, anpar ke aning padok-itpo, and then latum abang ke chehek un-edet titipo. Anpar me-o si theklong rongpo, ekdom pura totally son lo. Bonsitame itum Karbi atum ta penan abang ke laso apot use hedi. Bonsitame lake isi natural phenomenon pule itum puram der cholo, mane natural pule itum puram der cholo. Aphrang pen sitame itum along generation sitame son si vangbomlo titi. Bonsitame lapen ma pute hedi hala parok atum abang, penan parok atum abang mane thekchet asor abang. Mane chonghe le lang cheserai atum sitame di paludet titi laso parok atum abang laso a-technique use hedi alangtum logically a-technique use pensi di. Laso emotional aphansi atum target po, anpar la artai kom aphan sitame lason pen pinidet ti. Lasi especially abang dak than ma lalo itum abang laso apot chepajok dei mate hedi hala arloso atum sitame isi kecharli kenangsot abang lalo. Non ason itum along cheating pen ret pen abang kali dei si itum along understanding do nangpo. Ajat ahormu sitame mane life along di mane questions do nangpo, karju do nangpo ajat ahormu sitame lapen itum kematha ajakong kepado aphan sitame la lo kecharli, kitap charli abang hedi, mane just pu itum ining kechibi chot kali itum mane kebuji pensi itum along charli pon nangpo. Lalo pute itum along hadak ka-develop dam aphan abang chance dochetpo lapen ingtang bompo laso aphu along abang sitame. Lasi itum aphrang ta thekpo lason abang ke. Lapen parok aphan aning dok atum sitame komchetpo, la dokde abang ko latum emotional control power abang fast do nanglang. Lasi lalo. Lasi not only hala parok puchot kalilo itum along totally itum a-life alongsi laso ahormu abang kam vanglo lake. Jongsi nangtum emotionally nangtum che-control un-e pute di directly nangtum nangning ta oi lutlut lelo direct, mane hard situations nangtum kesung le pholok sitame che-fight unpo lapen charchak unpo, anke jongsi nangtum kopine lason non ason emotional pen sitame la suicide thought he lason kachepathi kangtung tho lahai sitame aphu along sitame kevang atum dokok lahai lesi. Lahai che-control aphan understanding nam itum iphu along kopusi son nangden ma jat ma jo lahai kecharli dam pen kachini dam. Lason ajakong dolo pulote di lahai sitame itum along kachekhang un, kache-control un ahormu abang dolo. Non ason anxiety kopilo, lapen stress kopilo, to lahai understanding mane chini dam pame pame, penan knowledge dolo, iphu along ingtang-olo pulote di laso ahormu abang ke itum aphan nangpalu aphan un-e, itum along namsi chini dak dak der po chetheklong dak dak dei lake automatically si. Lake 100% lo, lasi neli sitame kake sitame than merlo mane itum along kecharli ahin abang di mane kecharli puchot kali dei labang ke itum along isi understanding lapen logically si itum along do nangpo lapen kecharli ahin abang ke totally charli pon pame si itum along iphu abang chepangtang dapprang si me. Athe mane parok atum abang ke lason lok si target get, non pu sitame lasi non sitame abang bihek atum abang ke non ason palujoi keti pu kui pusi itum along osomar aphan palujoi keti pulo. Athe mane hala a-brain along di emotional si bisi latum ke ingtang nek apot lang hala aphu along aphrang aphu along la decision making do lahai a-brain abang la ingtang avedet lang si itum along mane undet titilo lason sitame. Si ajak hala atok do-ong atum aphan ong anke un-onglo lake. Lasi laso ahormu abang atum ke emotional pik. Mane monit aphan di kanghon kajinso thepikpik. Lasi laso ahormu abang lalo lasi laso ahormu sitame ini ke mesen, bonsitame monit atum hedi lason nang use det titi, lason logically thek atum sitame. Lasi neli laso video along than ma lalo itum along sitame kachere kenangsot pu abang ke lasi laso video sitame nangtum un-an share tha laso video sitame. Lasi itum lason thek atum chini betel, itum Karbi Anglong atum an sitame itum pachini lap ma laso video sitame un-an share non patheklong lap ma laso aphan palu nangnelo. Itum kachere kenangsot lasi isi awareness pule pun ta cholo. Lasi laso video un-an share tha lalo lasi pini video la-an helo, mo itum kaprek video science along sitame la-an si itum along science arlo chini pon thu nang itum brain nerve system chenglok angton itum universe galaxy black hole sop angton lam itum chethan pon bom ma. Lasi nangtum sitame share tha laso video lalo, pini video la-an helo. Kardom.